Biyoteknolojiden herkese merhabalar. Kablolarınızdan sıkıldınız mı? Güçlü hoparlörünüze ses göndermek için kablo mu kullanıyorsunuz? Artık gerek yok. Evinizdeki kablolu hoparlörünüzü Bluetooth hoparlöre dönüştürmek için Logitech'in bu küçük adaptörü harika bir çözüm olacak. Adaptörü senkronize ettiğimiz bütün cihazlardan kullanabileceksiniz. Kutusunun içerisinden adaptörü ve ses kablosu da çıkıyor. Şimdi size bunun nasıl bağlandığını göstermek istiyorum. Kırmızı, kırmızıya, beyazı, beyazına bağlıyorum ve burayı da girişine takıyorum. Önce cihazımızı aktif hale getiriyorum ve şimdi de telefonumun ayarlarından Logitech adaptöre bağlanıyorum ve bağlanma sesini duyuyorum. Şimdi de o eşsiz müzik keyfini hep birlikte yaşayalım. Ve artık bu küçük adaptör sayesinde telefonumdan, bilgisayarımdan, tabletimden eşsiz müzik keyfine doyabiliyorum.